Di rongka pali palit di Guli Dagna, Cai Walungan, salah seorang lelaki tanpa paluruh saha sahana, kapanggi tilar dunia yang saya dina tumpukan runtah di Walungan pada Ulun Kecamatan Majalaya, Kabupaten Bandung, poe kemis berang. Eta layon lalah kita dibawa ke rumah sakit Sartika Asih Kota Bandung, pikir proses autopsi. tah walungan pada ulun di Kecamatan Majalaya Kabupaten Bandung tempat Hiji layyon alakikitan Kapal Rusa Saana Kaanggi kedua orangrang pagawai industri di rong korban Kabau Pali Dina gulidag Necai walungan antaraansa beberapa eeka tukang Majaaya K ke Mca eta layon T kapanggi nalika dua orangrang pagawai pabrik Kermemeres runta dua nana ruas Nejo layon yang sang Turta Palo jeung runtaahanda Pensasak pabrik pada harita saksi laporan ke security pabrik tapikaangmustungungana polisiiti sektor majalay ngadegdeg ka eta tempat kejadian perkara dimasarkan hasil pemeriksaan sahaan tim Innapis Polesta Bandung dinawak layon teka Panggita tunaon-naon petugas ineken korban Tila Dunya Ballukar Kabowapali Dina gulidaggnaiwalungan Cida Ulun Setelah terjadi uh, peristiwayar tepatnya di sungai pada ulun desa pada ulun Kecamatan Majalaya pada pukul atau diketahui pada pukul 08.30 oleh dua orang saksi yang merupakan e, karyawan da, dari salah satu perusahaan yang Petugas polisi ngegerok masyarakat anu rumah saleungiteun anggota keluarga sangkan sagancangna laporan ke petugas polisi sektor Majalaya lay alakitan Pugusa sana T satu linean di bawahwa Karma Sa sertifkasi Kota Bandung Pi di otopsi Yona Kuniawan Bandung TV.